Bruno Laurette, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être invité cette semaine de l'édition spéciale. E dayer, nou dan enn nouvo baz. Nou pa pou dir kot sa ete, taler nou bann kamarad pou rekone kot sa ete. Si ou permet mwa, nou pou met sa linterview la lor seki pase tou derniereman. Donk, premie nouvel, nou tann dir ou pe negosie avek Roshi Bhadain. Sa sorti de labous de Roshi Bhadain. Nou pe koze, nou pe koz zalians. Mo trouv ou dan enn landrwa, mo pa pou dir kot sa. E apre, yer, dan enn konferans de pres, laport ferme a Bruno Laurette. Kisannla ki ti demander, kisannla ti kemander de sa rankont la? Bon, anfet, mo, kouma nou kapav dir, ena bann konversasion inn antame avek Roshi Bhadain. Me kan nou dir enn konversasion, ki vedir se plizier personn ki dedan. Me mo panse, yer osi, boukou dimoun osi inn get, atraver ou koleg Alkiz, seki Darren inn dir, seki mo ti ena bann rezistans, me par bann diferan personn interpoze ki'nn et anvwaye, be, a enn moman done, mo dir, pourkwa pa, les mo zwenn, mo koz enn kou. Donk, ena boukou bann personn interpoze ki'nn kontakte mwa pou mo kapav sey koz avek li, pou mo gete si kapav travay. Be, ou zwenn Roshi Bhadain? Mo zwenn Roshi Bhadain a plizier repriz. Quels ont été les points communs, disons, quels ont été les points communs entre ou et Roshi Bhadain à l'époque la, hein? Non, le pwin komin, se ki nou tou dakor ki bizin sanzman. Me ena de tip de sanzman. Ena enn sanzman ki fer avek lelev, ena enn sanzman ki vinn diker. Donk, malerezman, kan nou ti fer, nou ti koz sanzman la, pou mwa, sanzman ti avek leker, me mo, a la fin de la zourne, nou rann kont ki sanzman de Roshi Bhadain, se ti sir lelev selman. Dan sa premie konferans de pres ki nou pe koze la, nou trouve ki li dir kelke soz. Mo an kontak avek Bruno Laurette, me pa Wild Maurice. Donk, kan ti dan sa pozision de rankont, eski ou ti fini deside kit Wild Maurice, alor ki ti dir mwa, non, mo pe ale, nou pe ale, si Racing ek mwa, nou pe ale pou laviktwar? Non, nou ti pe, seki mo ti dir ou, li maintenir, parski mwa, mo ti koz avek ou, mo ti touzour maintenir ki nou pe ale avek Wild Maurice, me parski kifer nou ti ena bann zafer bien defini. Me osi, ena kiksoz o nivo Wild Maurice, ki ena bann atant, petet o nivo sertenn atant ki pa'nn arive. Donk, mwa, mo bizin sorti stratezikman. Me se pou sa, kan mwa, mo ti zwenn Roshi, mo ti zwenn li a tit personel, me selman, Sherry Singh ti okouran de tou mo bann mouvman, tou mo bann rankont avek Sherry Singh, e apre, mo ti fer enn debrief avek li, e enn debrief de rankont ki'nn pase. Donk, lor sa debrief la, ki koumans sa lide de partir la, de kite Wild Maurice inn zerme? Non, lide de Wild Maurice pa inn zerme, lide de Wild Maurice pa finn zerme la. Me se te koumsi se te la enn tipe avan, parski nou pe ariv enn eseans politik. Kouma ou kone, mwa, mo enn personn de terin, mo enn personn tre pros, e Sherry Singh, se enn personn ki exselan dan so domenn kominikasion e dan tou seki li fer o nivo program. Dayer, nou travay enn program de sosiete ki malerezman, petet mo pa gagn prezant li avek li, me se enn program de sosiete ki fini pare. E ladan, mwa, mo travay spesialman lor dese ladrog ki mo ena 10 paz, ki mo fini pre. Me mo 10 paz la, se nek enn parti de la miz an plas. Me mwa, mo kapav osi donn ou sa, Jean-Claude, sa 10 paz la, me petet mo fer enn ti kondision ar ou ki ou met li dan so totalite. Parski mwa, li enn zafer tre sinp. Ou kone, kan il s'agit de ladrog, mo ena le reset pou amenn li sou kontrol a plis de 90 %. Ok, donk, pou mo kapav fer sa, ena zis de pos ki kapav fer sa. Swa Premie Minis, swa Minis de Linteryer e de la Defans. E si enn pos Minis de Linteryer e de la Defans, nou bizin enn pos de Minis de Linteryer e de la Defans a plin tan dan le domenn de lit kont ladrog. Me kapav fer li atraver, ena boukou Non, formasion, ena boukou formasion politik, Bruno Laurette, ki pe dir bizin met enn azans, kouma la DEA Ozetazini, enn azans ki kontrole par personalite nome konstitisionelman prezidan e tou seki ena. Eski enn pos o nivo la DEA pa pou fer ou? Ou'nn bien fer mansion, Jean-Claude, an Amerik. Me an Moris, se diferan. Sirtou kan nou trouv tou seki pase osi avek sertenn personn o nivo de lafors polisier. Donk, eski mo pa kont lide, me sinpleman, pou kapav fer sa, fode ou fini met prop, netwaye kot bizin netwaye. Apre, lerla, ou vinn avek enn azans kouma de la DEA, me osi avek enn ansien mazistra ou enn ansien ziz alatet. Donk, pou fer sa, fode ou kapav fini fer sa premie parti la, e mem pou fer sa, e sa osi tom direkteman sir le minister de la Défense et de l'Intérieur. Dan sa dokiman de dispatch la, ou koz sa lazans ki or du kontrol petet de... Mo koz plizier item, e mo koz prinsipalman enn minis de la Défense et de l'Intérieur a plin tan, e ki koupe des activités de day-to-day running du Prime Ministership. Setadir enn minis, kouma lot parti ti prezante koumsa? Non, pa lezot parti, parski mo pa fer kiksoz kouma lezot parti, mo touzour fer kiksoz kouma Bruno Laurette. Bon, deziem zafer ki arive, la, sibitman, ou anonse ou kandida nimero 1. Non, li pa sibit. Si ou regard bien. Non, sibitman, on va dir, ou ti dan One Moris, ou gard sa bien sekre, mwa, dir mwa, non, mo pa ankor deside, mo pa ankor sesi, mo pa ankor sela. E la, ou dir, je serai candidat avek de kandida sok. Avan mo okip bann sok la, ki'nn pous ou swazir nimero 1 finalman? Mo ti touzour, si petet nou retourn an aryer, 1 an ou 2 an de sela mem, mo ti deza dir ki mo kandida o nimero 1. Parski nimero 1, mo tene a ker, par mo konba ti koumans laba avek bann squatters ki dayer, ou mo ti kouver, kot bann lakaz ti kraze, nou ti ed sa bann personn la. E osi, nou resi amenn sa kote lespwar la, parski zot tou inn resi gagn lakaz. Donk, tou bann squatter de Pointe aux Sables, azordi, ena enn twa lor zot latet. Donk, se enn konba ki nou koumanse, e nou ed zot finansierman osi pou fer bann depo, pou zot kapav gagn sa lakaz la. Donk, enn konba ki nou koumanse, ki nou abouti. Donk, ena kiksoz de spesifik e sinbolik, partikilierman pou mwa, a Pointe aux Sables. Alor, ki sa de kandida sok? Ena enn nom pe sirkile, Annabelle Savabaddy. Non, sa, se vre, se fo? Annabelle Savabaddy, se enn nom ki mo'nn propoze. Me mo pena okenn kontak ou okenn, kouma dir, kontak dan le sans deal ou rankont ou defini ki li pe vinn avek, non. Se bann nom ki'nn propoze, kouma ena plizier dot personn ki mo'nn propoze pou dan nimero 1. Ou pa kapav propoz enn nom koumsa, Bruno Laurette, la personn n'est pas au courant. On va dir, ou dir, mo pe marye ar sesi, e, kan get la marye, mo dir, me zame nou frekante. Mo pran lexanp, otan ki mo kone, mo pa'nn vinn dir Annabelle Savabaddy pe vinn avek mwa dan nimero 1. Mo'nn dir ena bann nom, bann kandida indepandan, olie ki zot al tousel, be nou kapav regroup zot. Parski a enn moman done, mo'nn tann Annabelle Savabaddy mem, li dir si bizin ena indepandan, li pran indepandan, me li poz dan nimero 1. Donk, se sa lide, si ena enn personn ki nou trouve ena potansiel e ki li pa indepandan, be kifer nou pa join forces? Ivan Bibi, ou partener dan... Bon, sa osi nou tann. Ivan enn tre bon kamarad, mo koz avek Ivan. Me selman, o nivo Ivan, bon, ladezizion, se a li de vwar. On the papers, kouma dir? Ivan ti touzour dan mo bann papers, parski Ivan, nou ena enn proksimite osi, ki nou amenn bann konba lor koltar ansam. Ok, e mo konn osi volonte e sinserite Ivan dan so konba. Donk, mwa, mo ti koz ar li, mo dir li, me mo zis propoze, ou kone, a se stad la, mo fer bann propozision, mo pa kontan inpoz lor dimoun. Me, Bruno Laurette, petet vandredi, samdi, parlman pe disoud, nomination day, nou pou kone li dan enn minimum de 15 zour. Bizin sa pep la pa gagn letan, on va dir, rode, al fer propozision, al tap laport, si je suis, swa vini, swa pa vini, la. Me mo fini. Le tan pe zwe kont ou. Mo fini rapid, mwa, mo garanti nomination day. Donk, me sinpleman osi, mo pa kapav divilge bann nom bann personn la san zot lavi, parski mo atann nomination day. Se enn pe partou osi. Vwala. Parski ou kone, ena, ou kone sa vle dir poaching. Donk, ou ena sa tandans la osi, ou kone. Apre, kelke zour apre, mo gagn mesaz pou kre le mouvman Bruno Laurette. Kan mo lir li, mo trouv Movement Bruno Laurette. Eski se sa ou pe demann lapopilasion de bouze? Parski mouvman la, MVWMAN, se koumsa ki kre an kreol. Bon, move ti touzour on the move. Donk, mwa, mo panse osi, ou ena enn bon lektir de soz. E se, ofet, se levey. Mo touzour pran levey. E the move, se ke it's time to move. Etan done mo pa konn nou 59 ot partner, kifer nou bizin bouze pou sa eleksion la? Bon, mo pou koz zafer la kri-kri, me li nanye de kominal. Li inportan ki Morisien konpran kot nou ete, kot nou sitie. E kifer mwa, mo ti pou fer enn trwaziem fors. Pandan 56 an, nou tande ena de gro blok. Ok? Parti Travayis, MSM. Apre, bann alie ki ena, me sete touzour bann lokomotiv ki nou tande, plizoumwin, ki repete, ki revini. Me sa de gro blok la, souvan, ki zot lider e ki zot orizinn? Se bann lider ki oriziner de la kominote indou. Nou antierman dakor. Me, kan nou get demografikman parlan, bann votan, ki de gro blok nou ena? La kominote indou e popilasion zeneral. Nou ankor dakor la. Me kifer mintnan, kan popilasion zeneral revandik so drwa a enn partaz ekitab de pouvwar, nou fer tou zafer pou oprime pou nou pa donn li? Ou pe viz kelkenn la? Non, mo pe viz tou dimoun. Mo pe viz le sistem an antie. Se enn realite. Mintnan, si nou dir sa de popilasion, sa de mas votant la, konpozant lasosiete, de gro mas la, ki reprezant, nou dir, mazorite. Me kifer, kouma nou dir, lekwasion 36, 14, 9, 1 ankor existe? Li pa proporsionel ditou. Deziem zafer, dan nou parlman, eski nou trouv sa dan nou parlman? Eski nou trouv sa reprezantatif, sa gro blok popilasion zeneral la dan nou parlman? Non, linn fer parski kifer pou siprim sa. Azordi, mo konba se sa. Mo konba se la rekonesans de la popilasion zeneral dan le pouvwar desizioner di pei, parski mo redir bien, nou get de gro blok. Toultan dir sa, dimoun dir, "Eh, vinn vot de gro blok, de gro blok." Me nou bizin gete osi ki sa bann konpozan ki ena ki fer de gro blok la, bann votan. Pena parti politik si pena votan. E si mintnan, popilasion zeneral, li form parti sa gro blok de mas votan la, ou pa kapav kontign opres li, gard li, ekraz li e itiliz kom marspie pou vinn dan pouvwar. Li osi, li ena so drwa partaz pouvwar ekitableman kouma sa lot group la osi. Me le sistem de best loser, Bruno Laurette, li permet sa. Rebalanse sa, parski bien rarman ou enn manm de la kominote indou, li gagn enn plas kouma best loser. Se plito nimero 1, nimero 12, nimero 19, nimero 20, se bann dan sa bann sirkonskripsion la ke la kominote, popilasion zeneral, on va le dire, zot gagn bann best loser. Le sistem de best loser, se le sel, ziska prezan, ki ankor garanti sa, kouma mo dir, koreksion la. Me nou pa anvi, eski touzour, ou kone, non la ki dir ou, best loser. Eski popilasion zeneral pou res touzour best loser? Eski popilasion zeneral pou et touzour konsidere kouma enn parti bann loser? Sa eleksion la, sa kontex la, popilasion zeneral pou bizin deside si li anvi touzour et konsidere kouma enn loser e form parti de best loser. Donk, se sa lavaler di mouvman Bruno Laurette? Mouvman Bruno Laurette revandik tou bann oprime. Mintnan, o nivo popilasion zeneral, dimoun bizin konpran, pena okenn konotasion kominal. Parski, kan mo koz popilasion zeneral, nou ena bann kretien, nou ena bann katolik, nou ena osi bann lezot personn, kouma mo pran lexanp, nou kapav met bann Franko-Morisien. Pena zis, kouma nou dir la, popilasion la, amenn sa dan enn konotasion kominal kreol, non. Popilasion zeneral, se enn regroupman de plizier group ki pa retrouv zot dan enn sistem apropriman di. Non, ki pa retrouv zot dan sa trwa, setadir Sino-Morisien, Indou e... Bon, exakteman. Donk, anfet, dan sa, seki andeor sa trwa la, zot dan, zot dan popilasion zeneral. Donk, vwala. Ki bann valer de parti? Tou parti ena enn valer. Bon, pou ou, mo trouve ki se plis enn konba pou la valorizasion, enn meyer plas de set seksion de la popilasion dan le pouvwar. Ki bann lezot valer, me ki? De valer ki nou prime, se legalite e lekite. Legalite la, se... Egalite, se egalite e lekite. Ki vedir diferans ena la, parski legalite, mo pran lexanp, legal, mo kapav pran ou, mwa avek Jean-Claude, nou egal, nou get nou dan le petet trans daz ou ot. Me lekite, se nou get dimoun la par rapor so kapasite ki li kapav fer kiksoz. Donk, apartir de la, nou fer zisteman, nou donn li so bann responsabilite e nou donn li so bann dwi. Donk, se sa ki nou bizin amene. Donk, enn fason pou konbat ladiskriminasion, enn fason pou osi, pou nou al ver lademokrasi, e enn fason osi pou nou met sak personn dan bann plas ki bizin, e osi, se enn rekonesans de linplikasion de la personn, ke se swa akademik, ke se swa profesionel e ke se swa dan lavi sosial. Donk, an kelke mo, lekite, li enn mo servi dan politik, apel meritokrasi. Se sa mem mo pe dir, mwa, la. Me se pa enn mo enn tipe pli kour, enn pe pli zoli. Non, pli zoli, mwa, mo pa tro al lor seki zoli, mo get seki pratik e seki realistik. Short and sweet. Short and sweet, voilà. Short. Ki dot valer ankor kan pou rankontre ou bann fitir partner, bann partner, parski mo ena de trwa non dan mo latet ki pou vini taler dan kelke segonn. Ki bann valer pou prezant bann la? Ou pou koz zis kominote, popilasion zeneral, pou dir, bon, pena lot kote, pena lot zafer. Ou kone, kouma mo dir, ena boukou kiksoz ki inportan. Le bien-être familial. Moris, aktielman, nou remarke ki dimoun travay, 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 me nou ena boukou bann malez, bann malet ki vini par rapor o serk familial. Donk, fami travay tro boukou, lanfan, li osi, li et delese, ena boukou kiksoz ki vini. Mwa, kan mo ti o Sesel, mo travay avek Leprizan de Sesel, nou ti fer enn survey. Survey ki nou ti fer, nou ti gete ki bann dimoun ki resite. Nou ti trouve ki ena boukou bann resit, se plis bann trans daz ziska 23 an. E kan nou al regard bann background sa bann personn la, nou trouve ena boukou, par rapor zot mama vinn rann zot vizit, e bann mama la bann fiy-mer. Ki vedir ena enn lien afektif par rapor a lamama, ke mama li plis le kote, kouma nou dir, protektris. E lanfan, li kone sa kote mama la protektris, donk li esey manipil mama la dan enn fason. E nou ariv a sa konklizion la, ki kan lanfan, li la e proksimite de lamama, parski lanfan, li pa grandi dan enn serk kot li gagn tou seki bizin, lamama esey koumsi konpanse sa. Me ena sertin zanfan ki zot itiliz sa kom enn febles de lapar de lamama. C'est un jeu, hein. C'est un jeu. C'est un jeu de pouvoir, ça. C'est un jeu de pouvoir. Donk, nou arive ziska la. Me mintnan, pou kapav fer sa, nou bizin fer enn travay de fon. Mintnan, kan nou idantifie problem la, ki nou fer avek li? Me bizin met bann swivi. Mintnan, pran seki nou fer osi o Sesel. Bann zanfan la, kan zot sorti, donn zot enn probation officer. Ki vedir zot ena parey kouma mo ena enn kouvrefe, ki zot ena enn kouvrefe, e zot ena enn probation officer pas get zot kot zot. Ki vedir dan X er a X er, zot bizin dan zot lakaz ninport ki moman, sinon, si ena enn breach, zot retourn an prizon. Donk, sa se bann zafer ki nou bizin ale, la reconstruction de la valeur familiale. Parski kan nou rekonstrir sa, tou rekonstrir. Ki vedir mem, li ed nou pou lit kont bann fleo ki ena, donk ladrog, ena pli proksimite, pli inplikasion, nou bizin retourn dan sa kote bonding familial la. E sa inportan, e mo krwar ladan. Donk, mo gagn de lax la, konba kont ladrog e lafami. E mo donn ou trwa, mo donn ou ankor trwa. Pou mwa, the right to employment, le droit à l'emploi. Le droit à un toit pour tous et le droit à l'éducation. Mais l'éducation gratuite. Oui, l'éducation n'est jamais gratuite. L'éducation gratuite. L'éducation n'est jamais gratuite. Parski nou kontign pey sertin kiksoz apre. Me osi, nou bizin konsidere ke nou gagn boukou fasilite ki nou konpare enn lekol prive ki nou pe bizin mansielman peye. Me kan nou regard osi tou seki arive, nou, nou gagn lasans, mo pran lexanp, frekant bann lekol konfesionel, kot ti ena bann dernie frer Olande ki ti a Moris, nou gagn sa lasans la, e zot les nou bann sertin valer ki ziska ler nou ankor sarye e ki nou transmet. Me eski mintnan, azordi, ena osi bann profeser ki pe travay par vokasion? Sa se lakestion. Me mintnan, pou enn profeser travay par vokasion, kouma nou revaloriz li? E seki mo pe dir, li osi valab pou bann lezot sekter. La revalorisation du métier est important. Revalorisation de l'être humain, li inportan. Revalorisation de l'homme, kan mo dir de l'homme, se lafam osi, li inportan. Kot nou pe bizin ale, se revaloriz noumem. Kan nou revaloriz noumem, nou self-esteem, li build up. Kan nou self-esteem build up, nou ena plis de konsiderasion pou lezot. Ena enn zafer ki dir ou, pou kapav kontan ou prosin, ou bizin koumans par kontan oumem. Sa mo gran dialog, sa. Pourkwa sa ti kone lakonfians, an? Me se sa, mo dir, se bann valer ki nou'nn aprann. E bon, kan nou pe koz bann kiksoz ki dat depi 40 an, 40, anviron enn karantenn dane la, e zordi nou met li an nou servi. Nou bizin koumans pran kont an noumem, parski ena boukou dimoun telman zot inn egri dan lavi, ki zot nepli kontan zot mem, zot ankoler kont zot. Ou'nn koz de drwa o lozman, a enn mezon. Li dan le deba la. Wi. Ena deba, ena boukou de mezon ki pe konstrir. Kouma ou trouv li? Ki ou vizion lor la? Mo pou eksplik ou zis enn ti vizion, mo pa pou rant dan le kote soz. Pou mwa, vizion, mo pran lexanp lozman, fode pa nou enn sel tip de personn ki res ladan. Mo pran lexanp, manier nou pe mont, mintnan bann mezon housing, kouma nou pe dir, pou donn bann personn, bann mezon low cost. Ofet, nou transfer bann geto. Fode pa nou transfer, nou fer stil de geto. Nou bizin fer bann konstriksion open. Mo pran lexanp ki mo pe dir. Nou bizin ena bann mezon kot nou ena bann studio. Enn sanm a kouse, enn studio, de sanm a kouse, trwa sanm a kouse. Mo explik ou ki vizion ki nou ena. Azordi, Moris, kan ou pas dan boukou bann rezion, nou ena enn problem de promiskite. Ki vedir, granmer la res dan lakaz la, mama la res dan lakaz la, e ti zanfan la res dan lakaz la. Parfwa, nou ena trwa zenerasion ki viv lor mem twa. Sa, se enn realite, nou lor terin, nou kone, nou trouv li. Me kouma nou pou konbat sa promiskite la? Me kan nou konstrir bann lakaz, olie nou mont li an oter sa kantite la, nou fer li pla. Donk, nou met studio, nou met de sanm a kouse, nou met trwa sanm a kouse. Me nou pa fer okenn depo. An term depo, kouma nou ale 100 000, 200 000 ou 500 000 an fonksion de laz. Ou fer depo de 3 mansialite. Mo pran lexanp, si kou la, li lamezon la 8000 roupi par mwa, ou fer 24 000 roupi depo, 3 premie mwa. Mintnan, o bout de 5 an, nou met enn barem, meton 500 000 roupi. Apre 500 000 roupi, enn personn ena drwa mont enn sey. Ki vedir li kapav pas dan de sanm a kouse, me san ki li aport enn depo adisionel. Kot mo pe rod vini par la? Kan enn personn, enn zanfan koumans travay, gagn 18 a 20 an, ou permet li sorti dan lakaz kot so fami, li koumans pran enn studio. Demin, li travay, li rankont kikenn, ariv 25 an, li pou fond enn fami. Li pou fond enn fami, ki vedir li permet li monte, parski pandan 5 an li kontribie, li permet li monte, pran enn de sanm a kouse, parski kan enn koup, otomatikman, pou ena enn zanfan. Pou ena enn zanfan. Ki vedir kan zanfan la pe ne, li deza ena enn lasam ki pre pou li. Mo aret ou la. Enn lide, kouma dir, mo'nn tande par la, par la, pa enn kopie, pa pou dir enn kopie, enn reform par la, non? Non, kopie, non, zame mo kopie kiksoz, mwa, mo dir ou seki ena ladan. Me mwa, mo koz lakaz, me aster kan mo dir ou lakaz la, seki bizin ena ladan aster. Pa zis lakaz bizin ena. Ou bizin enn gardri dan plas la. Ou bizin enn farmasi dan plas la. Ou bizin enn outlet dan plas la. Mo pa pe dir bann outlet ki koumanse 8 er e fini, termine 4 er. Bann outlet ki koumanse apartir travay, apartir 5 er, 6 er, ki ziska minwi, 1 er dimatin. Parski sa bann rezion la, me trwa kar bann dimoun la pou al travay. Zot pou retourne lapremidi. Donk, enn apros olistik. Enn apros olistik. Mintnan, ena boukou, mo pran enn exanp sinp. Ena dimoun res Quatre Bornes, al gardri pou kit zanfan Rose Hill pou al travay Port Louis. Me si an plas la, ou met enn gardri osi. Me kan paran la pe vini, kan paran la pe al travay lematin, li kit so zanfan la, e lapremidi, li rekiper li an plas. Mo revinn lor sa outlet la. Li ouver gramatin, se pa si pa pou donn bann zanfan. Non. Oubien li ferme enn sertenn er dan lazourne, kot pena. Mo pran lexanp. Lematin, enn X er. Ale, kouma pou dir, 6 er a 8 er? 5. Li pa 6 er a 8 er. Donk, li pa pou ena roulman koumsi ki lazourne, parski pa pou ena personn mem. Donk, ant 6 er a 8 er, epi lapremidi, li open ziska for tar. Mem so farmasi osi. Se enpe le konsep ki bann de manm de lakominote Bangladesh inn mete dan Moris, zot ouver lematin, apre tanto, kapav pase 6 er aswar. Me li pa zis a Moris, li an Afrik osi, li koumsa. Li an Afrik, enpe partou, si nou fer enn sistem de lozman e de mezon integre par rapor a boukou kiksoz. E nou pe bizin al dan bann direksion la. Kifer mo bizin al dan direksion la? Enn, parski problem promiskite, li amenn boukou kiksoz. Li amenn osi groses prekos. Mwa, mo'nn viv li. Mwa, mo'nn asiste bann fi ki'nn akouse 10 an, 11 an. Ou imazinn ou? Parski kifer? Paran la, so lili la, zanfan la res akote, pou li, li vinn normal. Tou seki mo pe dir ou la, mo pe dir ou kiksoz ki mo'nn tande sa. Mo pe dir ou kiksoz ki mo'nn viv pandan sa 4, 5 an mo lor terin ki isi, ki an Afrik. E larealite li la. E mo pa anvi mo pei vinn kouma lezot kiksoz ki arive. Se enn realite ki mo osi mo kapav partaz ar ou, nou nou pa pou dir ki la promiscuité, se parfwa, ou ena enn mama pa anvi so zanfan ale, so tifi pe al kolez, inn gagn relasion sexiel, inn arive inn gagn zanfan, me zanfan la sorti dan kolez, kolez nepli anvi gagn li. Li bizin ramas, li bizin gard so zanfan e so ti zanfan osi. Li dan enn ord de soz osi. Non, ou kone, mo pran exanp, sa sistem la, nou trouv, mo aksepte li fasilman. Ena bann sirkonstans, lavi evolitif. Bann, mo pran lexanp, nou ena boukou bann fiy-mer osi, nou pou gagn li souvan. Mem parski lemers inn sanze. Nepli lepok nou granparan, me nou bizin kapav evolie. Mo pran lexanp sinp. Sa zanfan, ou pe dir mwa, o nivo di kolez la. Me li kapav fer li, li ena 16 an. Me arive a 18 an, me li pou koumans travay, me seki li kapav fer, sa bann la, se lakonpagnman. Nou kone sitiasion la, li koumsa. Eski nou dir, ah, yo, sitiasion la, li koumsa, nou kraz lebra? Non. Nou met bann mezir dakonpagnman, spesialman pou sa bann fiy-mer la, parski li bizin kapav kontign so letid. Qu'en est-il de, se enn vie proze, hein, ou tann li sirman, lekol de paran. Setadir, mama, papa, mari, boyfriend, konkibin, gete ki, lekol de paran, se dan loptik osi, parski sa osi, se responsabiliz bann, mo krwar pou maryaz, sa. Non, CPM, mwa, nou dir, pou preparasion pou maryaz, li existe, li la. Me kot nou, mo dir, mo rele, mo donn ou enn lot nom, Rosie Kedou. Rosie Kedou, tou dimoun kone ki linn fer dan Baie du Tombeau, linn fer lekol de vi, linn akonpagn bann fiy-mer, linn ed zot, linn insere. Me Rosie Kedou avek nou. Donk, se pou sa, mo dir, bann proze ki nou pe fer avek bann personn ki avek nou, se bann personn ki milite lor semin, ki konn larealite morisienn, ki dan bann fobour, ki fer boukou kiksoz. E la, bann depar bann zenn, nou pe koz bann zenn mama, sa se bann sitiasion ki ou ek mwa nou viv, nou aksepte li. Me se bann zenn ki gouvernman done depi, mo pa kone, depi vant zot mama ziska zot rant liniversite, apre zot al deor. Setadir, nou pey tax, nou pey tax, nou investir dan lintelizans enn zanfan, me kan pou bizin deliver goods, goods la al ayer, li pa retourne. Apre nou tourn nou avek enn popilasion ki vieyisan. Me kestion ki nou poz nou, Jean-Claude, a ki lafot? Se le sistem. Se le sistem. Me pou nou sorti ladan, fode nou ena enn lespri evolitif. Me pou nou ena enn lespri evolitif, ebe, fode nou ena enn lespri modern dan latet di pei. Me ki modernite ou pe amene, apart sa kat item ki Li pas par enn, kouma mo dir ou, li pas par enn revalorizasion de metie. Ki vedir nou bizin fer enn letid ou enn komision pou revaloriz tou metie ki ena. Mwa, get mwa enn zafer sinp ki nou ena an tet. Pou mwa, olie donn enn zenn 20 000 roupi toutswit, me a laz de 18 an. A laz de 18 an, me kifer pa fer sa zenn la, ena bann sant kouma IVTB e ot, kifer pa fer sa bann zenn la arive 18 an, ok, ki zot oblize, mwa, pe dir fer lekol militer, ki zot oblize swiv enn kour 2 an, enn kour profesionel, pe inport kot ou sorti. Ki vedir, mwa, pe donn ou larzan a mwa. Mem si lefo finans enn kour ki a 200 000 roupi, 300 000 roupi, me dan bann sant kouma MITD e tou sa. Donk, lapersonn, li met li obligatwar ki li bizin pas par enn metie. Kan li pas par enn metie, li gagn knowledge, li gagn know-how, apre li gagn osi enn value added. Me kan li gagn enn value added, me li res pou nou pei. Mo pran enn exanp sinp. Mo pran enn exanp kouma nou ena bann relasion avek bann pei. Mintnan, Kanada inn met restriksion. Me sertin pei, olie nou fer enn agreement direk avek zot, nou dir koumsa, ok, nou fourni zot o nivo de maindev, me a enn moman done, maindev la retourn kot nou. C'était ça le projet au début de la circulation économique, fer sirkiler. Setadir, bann Morisien al Kanada, apre zot retourne, anfin, mwa, zot res Kanada, zot. Non, me pou zot retourne, fode donn, get sa. Mo pa kapav dir enn dimoun, mo donn twa enn zafer, ale, wi, mo pran exanp, li al perfeksionn li. Me apre, tan li finn ariv a enn nivo de perfeksion, me li kalkile letan vinn Moris, si li pena sa travay la, ki kapav akomode so knowledge. Dan ou proze la, di mouvman Bruno Laurette, donk, pou ena de kalite zanfan. Ena bann zanfan ki pou ena trwa kredi ki pa pou kapav al ayer, ena bann zanfan ki pou fer HSC, HSC la, li pou al fer liniversite. Nou koz seki gagn trwa kredi, ki pe al, sa zanfan ki pou fer HSC, ki pou pase oubien pou reisi li dan ninport ki fason, ki pou ariv li, dizon, li pa'nn reisi so HSC, li pa kapav monte al liniversite. Mwa, ki ou fer avek mwa, Mo ti deza koz sa avek, bon, avan ke levek pran so retret, mo ti dir li, mo ti gagn enn rankont, ti sipoze 1 er tan, finalman nou koz 3 er tan. Donk, bann la dir mwa bien rar si levek inn resevwar twa 3 er tan, fode mo ena kiksoz ki interesan pou to dir li. Donk, seki mwa, mo ti propoze, se ke nou sistem bizin sanze. Fode pa ki atann enn zanfan fel pou nou dir li, mo pran lexanp, li swiv lavwa, kouma ou pe dir mwa la, li fer, li al an Form 5, Form 3, Form 4, li fer, mo pran lexanp, li fer seksion ekonomik, kan li fel, li al fer teknik. Non, ki ve dir pou mwa, arive Form 3, bizin donn lanfan leswa. Swa ou pran filier akademik, swa filier teknik, me ou met li kouma ti fer lontan, alekol, ti deza egzistan, mo kone. Ki ve dir kan lanfan, nou met li enn bann zar, kouma lise Sir Guy Forget ti ete. Kouma alepok, lekol Frer André ti ete. Lekol Sin Gabriel ti ete. Ki ve dir, nou inkorpor li dan le sistem edikatif de lekol, ki ve dir li vinn enn metie apar antier. Fode pa ena sou-metie, fode pa ena ti metie. Mo pran lexanp sinp. Sa bann personn ki fer le size teknik, kouma tourner, azister e ot, kan nou revaloriz li. Me ou fer bann, kouma mo pran lexanp, propriete sikriyer, ou bann power station, me zot rekrit direk sa bann zanfan la. Me pou fer, e anmemtan, seki nou kapav fer, mo eksplik zot kouma fer finansman la, mo donn ou li. Get sa bann propriete sikriyer la, fer zot finans sa bann lekol la, epi zot ena first hand lor sa bann zelev la pou ale, pou al travay. Ki ve dir lanfan, li fer so staz, li fer so rekritman, e bann la fer li direk. Mo revinn lor enn bout, mo trouve kouma pran model inpe, Brother Anthony, ki nou ti konn tre, tre bien, se career guidance. Se enn zafer ki marse dan nou kolez, hein. Li marse dan nou kolez. Nou kolez. Bien sir. Li marse dan nou kolez, parski tou zanfan ti gagn per a moman la, me ti enn bon moman parski nou resi et seki nou ete, valer zordi. Me ofet, se seki mo pe esey raporte, parski nou trouve ki li ti marse. Mo pran lexanp, mwa, mo fer filier sians. Ou konn liv add maths ki groser ti ete? Wi, wi. Ou konn liv simi ki groser ti ete? Me Brother Anthony, kone ki ti fer? Li get so syllabus ki nou ena pa konpoze, li fer bann notes, li tir zis notes la, li aprann zis sa, pa aprann anplis. Me se seki nou bizin fer azordi. Fer zanfan la aprann zis seki li bizin, pa fer li aprann anplis. Ki nou bizin al dan creative education. Se kwa la creative? Fer lanfan travay avek so imazinasion, aprann an santan, fer lanfan pran plezir aprann fer kiksoz. Donk, e non, nou aprann resite. Mo ti gagn lasans partaz enn lide avek enn dam ki fer bann lekol a Moris, mintnan li an Ostrali. Li dir mwa, "Bruno, a Moris, nou ena enn gro problem." Mo dir li, "Wi." Li dir mwa, "Lontan, nou ti fer bann zanfan pran bann alfabe, fer bann mo. Mintnan, nou pran lanfan, nou met enn limaz devan li, nou dir li fer enn mo." Li dir, "Sa se enn ver," san ki nou explik li kouma mo ekrir sa ver la ete. Li dir nou, le problem, li vinn de la. Lanfan, li finalman, li vinn otomatize, li trouv sa, e non, li koumans konpoze, li fer bann ver, li koumans fer, li koumans de A a Z. Li dir mwa, se sa ki nou bizin koumans sanze. Nou bizin koumans pran enn alfabe, nou met li avek enn not. Lerla nou koumans konstrir. E nou, nou al ver limaz, nou dir sa, apartir de la, nou met li. Bon, mo pa enn spesialis dedan, me li, seki li dir mwa, li fer sa avek plizier personn a lekol Henri Souchon, kom par exanp, kot le to, li dir mwa, o nivo de CPE a lepok, kan ant inn kite, inn ale, be zot tou inn pase. Parski ki fer, inn reaprann lanfan konstrir bann mo, olie ki montre bann limaz, dir li sa, se sa. Me il est vrai ki dan lekol Henri Souchon, ki dan ou sirkonskripsion kot ou pe poze kouma kandida, ena enn valorizasion de bann zanfan osi. Bien sir. Bann garson avek bann tifi, tou kalite laz, ena. Bien sir, e se pou sa ki mo met valorizasion de metie. Parski se pou sa nou koz valer e nou koz bizin koumans valoriz bann fami. Me tou pas la, ou mem ou fini dir mwa lareset, parski ena enn revalorizasyon de lanfan. Kan lanfan li santi li le bien-être dan so fami, mem fami rekonpoze, mem mer selibater, me sa bien-être ki ena la, li santi li, mo koz self-esteem. Nou bizin rekonstrir sa bann zanfan la ki detrir. Me kan ou self-esteem, ou rekonstrir li, be ou koumans kre lanbision. Koumans kre lanbision, ou grinpe. Ou dir taler la, Bruno Laurette, revalorizasyon de metie. Bann metie inn sanze zordi. Wi. Zwanes lontan ti ena enn plim, mintnan ena kamera, ena mikro, ena live. E ena bann nouvo metie pe vini dan enn an, ena bann nouvo metie pe vini dan dezan. Kouma fer? Kouma fer kan ou al get enn gran direkter dan Moris, sirman pou zwenn dan le kad dez eleksion, me ki metie ena demin? Ki zafer, ki devlopman? An tou le ka, li retourn seki nou fek koze, Jean-Claude, career guidance. Nou bizin kapav ena enn ekip fer enn forecasting. Mo pran enn exanp sinp. A Moris, me kifer nou pa fer enn inite, nou ena bann bon siantifik. Nou ena, pa zis siantifik, nou ena dimoun travay a Moris, Morisien travay a la NASA, nou ena Morisien travay Airbus. Me kifer dan Moris nou pa mont enn sant zis pou sa bann for tet la travay? Mo pran enn exanp, bann devlopman, o nivo bann devlopman medikal. Sa se enn, o nivo bann devlopman teknolozi. Nou ena bann poul, Morisien intelizan, me sinpleman, zot pena lakonpagnman e zot pa donn zot sa infrastriktir la. Enn meyer rol pou MRIC, setadir linstitision ki s'occupe de la recherche et l'innovation dan Moris? Bon, li kapav plis. Ou kone, fode pa nou ena enn. Nou bizin segmant li. Le problem, seki arive, nou pran tou met dan enn panie. Nou bizin profesionalize. Mo pran exanp, mwa, ou dir mwa fer zournalistik. Li inposib, mo kapav koz avek ou, wi, mo lot kote. Ou kapav fer enn bon live. Mo kapav fer enn bon live, me mo pa kapav et dan ou plas. Se seki mo pe dir par la. Bizin fer bann pool. Mo pran enn exanp sinp. Ou al an Chine. Ou al dan enn zone industriel an Chine. Ou trouv sa zone la, li fer spesifikman sa, lot zone la, li fer spesifikman sa, sa zone la, spesifikman medikal, ou pa pou gagn li mix up. Me nou bizin koumans fer bann zafer koumsa. Me nou kontan briani, ou kone, met tou ansam. Ou kone, enn briani li bon, si ou konn doz so zepis. Donk, se o nivo di dozaz? Tout est une question de dosage, tout est une question d'apport. Si ou met enn apor, anplis gou la sanze, gou la altere, ou sinon ou bizin zet li. Nou get zanfan ki fer NCE, SC, HSC, inn ariv, seki al liniversite, quel est le plan pou bann la? Parski kan mwa, mo'nn ale avek mo tifi, ki ou konn bien, e nou'nn ale, nou'nn al fer letour, nou'nn al gete, bon, bann pri, se inpe faramine osi, se dapre lapozision finansier de paran. Me parfwa, le paran osi dir, mo anvi to vinn dokter, mo anvi to fer sa, lanfan napa tro de swa osi, hein. Amwin ki ou ena zanfan ki ena enn for karakter, ki kapav debout devan ou, dir, non, mo anvi fer sa, to pou met 1 milion, 2 milion roupi, mo pou vinn sa, mo le vinn sa. Non, e dedan, ena de zafer ki nou bizin konsidere. Fode pa ki bann paran, ki koumsi zot zanfan bizin resanble zot. Lanfan limem, li ena so prop vwa a swiv. Me nou, nou zis la pou kapav kanalize, gid li, me amenn li ver direksion ki ena. Me nou donn li bann opsion. Me nou pa le pran li, zet li koumsa, non, la nou bizin enn moman, enn akonpagnman. Me pou fer sa akonpagnman, nou bizin proksimite deza avek lanfan. Pou nou kone ki vreman li pe bizin e ki vreman li anvi. Kan ena sa proksimite la, ou pran lexanp, ou gagn zanfan trouv li koumsi li pli rapid lor enn ordinater ou enn telefonn ki ou. Donk, li fini donn deza enn direksion. Ou get, demin, ou ena enn zanfan trouv li plis eveye dan National Geography. Li fini donn enn direksion, bon, petet sa, li kapav al plis ver lanvironnman. Donk, si nou pa port sifizaman atansion a nou zanfan, kouma nou kone, nou pou kone ver ki direksion li pe anvi ale? E se sa, li inportan. Pou sa, mo met lanfaz boukou lor sa kote revalorizasyon de lafami. E apartir de la, ki nou kapav rekonpran lesoz, nou ale. Donk, lekol de paran pou vinn enn realite, parski sa osi bizin zwe kouma respekte, parski parfwa enn zanfan, enn papa, se enn zafer dotorite, ou papa, ou pa parey kouma mwa, ou ena, non, to bizin fer sa, bizin kone osi ki Non, il y a l'autorité la, il y a l'autorité e disiplinn. Otorite e disiplinn, se inportan. Me sinpleman, kouma tou zafer enn kestion de dozaz e kouma nou amenn li. Parski, ou kone, enn zanfan osi, nou bizin konpran li osi, ki li pe rode, ki so bezwin. Sa ve pa dir kan mo pran lexanp, sa ve pa dir metie ki mo fer, mo zanfan bizin fer parey. Donk, li ena so prop vwa a swiv. Me lekout est inportan. Mwa, seki mo pe prekonize, seki nou bizin inportan, ena bann pool douvertir. Bann pool douvertir, mo pran lexanp, azordi ki nou pe koze. Nou pe koz AI, nou pe koz, mo pran lexanp, o nivo resers medikal, mo pran lexanp bann kle ki nou bann dimoun koz lalwa, me andeor de sa ki nou pe propoze. Eski demin nou pe kalkile, e Moris, kot nou pe anvi vini, pou nou kapav kre lanplwa? Nou bizin deza kone ki nou pe anvi fer avek pei la. Pou nou kapav kone. Enn plan daksion, enn vizion, on va dire. Nou bizin pa selman enn vizion. Kan ou ena enn vizion, mo pran lexanp, ou ena enn vizion, ou met enn vizion, nou bizin donn nou lemwayin pou ariv laba. Mo pa kapav ena enn vizion, mo dir, get sa, mo ti anvi kontan al zis laba, me mo pa donn mwa lemwayin, mo pa donn mwa resours ki bizin, mo pa donn mwa lakonpagnman ki bizin. Vizion, li zoli sa. Me ena boukou kiksoz ki nou bizin kapav konplemant avek li. Dan lepase, ou ti dan le domenn de lakiltir. O nivo lakiltir osi, sa fer parti de lavi de... O nivo? Sorry. De lakiltir. Bien sir. Lakiltir osi, li fer tou blan ladan. Ale, ou kone, li pa andeor sa bann trwa parti, me lakiltir osi, li fer parti. Tou dimoun ena enn kiltir. Li fo, mo enn zafer fran. Ena de zafer ki nou bizin sanze. E revalorizasion la osi, li vinn o nivo politik. A Moris, nou dir, sa enn minis mwin performan, nou met li fer or de lakiltir ou despor. Enn realite, sa nou koz fran fran. Mo pa, mo koz san detour, mwa. Me, bien souvan, eski nou poz nou kestion la, eski ki minis, ki sa personn la, eski li kone ki savedir ar e kiltir? Eski li kone ki savedir spor? E si enn dimoun ki zame inn fer spor, ou avoy li fer minis despor. Me, ki ou expect osi? Ou kone, ena enn zafer ki nou apel lakiltir. Lakiltir inportan. Lakiltir, se levazion. Lakiltir osi, se laresers. Lakiltir, se nou rasinn. A Moris, bien souvan, lakiltir baze lor larelizion. Li asosie ar larelizion. Wi, me li pa baze desi. Nou, kan nou koz kiltir, se nou koz asosiasion avek relizion. Non, se totalman diferan. Me se enn mindset, sa. Lakiltir, se enn mindset, se enn lespri, se enn lespri douvertir. Se enn lespri, ou bien kapav vwayaze, se lakreativite. Mo pran lexanp, demin, ou dir mwa, et Morisien, et Morisien, ki savedir? Mo pran li, mo bien kapav viv kiltir e konpran kiltir mo prosin, ki so kiltir, ki li fer, kouma li ete. Se lakiriozite. E le respe osi. E le respe. Li mars ansam. E mem mwa, bon, mo al enn tipe pli lwin. Nou bann lavil. Me inn arive fer nou bann lavil a tem pou le devlopman de lar e de lakiltir. Ena lavil ser, ena lavil limier, lavil de fler. Me ki ou trouve ki arive? Pena nanye, apar zis nou. Lontan, nou pran Rozil. Me Rozil, lontan, tou le vandredi, ti ena lanimasion. E sa bann artis ki azordi ankor pe perform la, se bann artis ki pas devan lor Lesplanad Plaza, lor Lesplanad Minisipalite Port-Louis, ki azordi dan Zardin Balfour. Dan Zardin Balfour, ki azordi pe zwe internasional. Me se sa bann zafer la ki nou bizin retourne. Me si nou ti kontign, mo pran enn exanp sinp. Nou ena enn problem avek marsan anbilan ek magazin. Me problem la, li sinp a rezoud. Mwa, mo pou dir li, sa seki anvi fer li, fer li. Parski omwin nou kone li pe bouze. Magazin ki li ferme 4 er, 5 er. Me kifer nou pa fer bann semin vinn ri pietonn, e apartir 5 er, bann marsan anbilan koumans travay ziska X er. Otour, mo pran lexanp, bann gar de metro. Donk, pou kan dimoun la pou vini, li desann la, li. Me aster kan dimoun la desann la, li pas la, li pran so bann ti zafer, li ale. Aster sa personn osi dan lavil, selman nou rezerv bann dimoun dan lavil. Sa dimoun ki anvi arondi so fin de mwa la avek kiksoz ki ena, li vini, li pey enn ti fees leze, zis pou netwaye, li ale. Me nou kone ki bann marsan anbilan, zot aprovizionn zot akote de bann magazin. Me akoz sa, pou Enn ti dir sa, bann magazin la osi, sa, li pran de dimoun par la pou donn enn de ti travay, li kontign so louvertir, kouma li ferme, li kontign vande apre. Me se enn fason pou nou fer li. L'un n'empêche pas l'autre. Le magazin pe travay, apre ler li fer, dimoun travay laba osi. Donk, l'un n'empêche pas l'autre. Me selman nou met enn lord dan sa konfli la. Lerla nou kone kisannla pe travay kouma marsan anbilan, e nou kone kisannla ki operasionel. Bien sir, tou ete, ou anrezistre ou, ou fer tou bann zafer. Nou retourn enpe lor laspe politik. Apre kelke zour de se, ou prezant ou kouma Premie Minis. Wi. Kifer? Me par rapor a tou seki mo'nn dir ou. Non, mo pa ti ankor konn tou sa bann zafer la, la. Sa ti dan ou latet. Bien sir. Kifer ou prezant ou kouma le Premie Minis? Ankor enn kou, mo dir ou. Mo explik, kouma mo dir, mwa kom Premie Minis, li kapav enn lot personn osi, hein. Li pa kapav selman Bruno, li kapav Jean-Claude osi. Donk, se ki mo, kouma mo dir, mwa, li kapav enn manm de lapopilasion zeneral. Parski mo explik ou bien sinp. Popilasion zeneral avek lakominote indou, se de gro blok de votan ki ena a Moris. Ki vedir lapopilasion zeneral osi, li an drwa e li kapav ena enn reprezantan a latet di pei. Akoz sa ki mwa mo'nn dir, le partaz de pouvwar a latet di pei, li posib avek enn konsiliasion de sa de blok la. Me nou bizin aksepte lide de partaz. E non, kan nou koz partaz, ou rebel. Mo anvi poz ou enn kestion. Dir mwa. Kouma ou fer avek tou bann kondision ki ena otour de ou personn, ziridikman parlan, kouma ou fer kanpagn? Parski mo'nn rod kone kot ou pou al travay, mo trouv zis Risie, Camp Chapelon, enpe dan le oter di nimero 1. Kouma pou tou bann dimoun debarkade la? Kouma pou vinn kot mwa laba, se le chez les nouveaux riches. Kouma ou pou fer sa? Jean-Claude, mo pa kapav deplase, me mo kapav ariv lor enn borderline. Mo kapav ena dimoun ki rant ladan. Mo ena teknolozi, nou ena boukou, ou mem koz avansman, ou mem koz de fitir. Donk, akoz sa, mo dan direksion la. Non, se lakestion ki bann dimoun dan debarkader, pa pou get lor Facebook, oubien mo pa kone lor Zoom. Nou pran enn exanp. Nou pran enn exanp bien sinp. Nou pran debarkader. Mo kapav kot mwa, se mwa la, mo met enn ekran zean lor debarkader, mo fer seki mo fer. Me ou pena interaksion, non? Pardon? Ou pena sa interaksion fizik la. Ou kone enn politisien, li bizin ena sa interaksion fizik. Interaksion la, mo ena li, mo interaksion la. Mo pran enn exanp sinp. Pointe-aux-Sables. Boukou dimoun kot sorti, ena vinn lor Latour Koenig. Ena dimoun la, Terrasson. Ena bann pwin de rankont. Petit Verger. Ena bann pwin de rankont ki gagn souvan odela de 500 met. Mo pran enn exanp sinp. Mo pa kapav desann, meton Kensington, pa Kensington, pou al avek lamer. Me mo kapav kot London. Mo lao kot London fer mwa plis ki 500 met. Donk, ena bann plas, bann landrwa stratezik, mo kapav fer kiksoz. Donk, sa a ete diman, e tou a ete diman etidie, planifie. Parmi bann dernie kestion, ena boukou mouvman pe leve. Nou asiste a de, osi ladan fer trwaziem. Mouvman zistis ek verite interes ou? Mo pa kone si ou trouv bann la, me antouka, mwa, mo trouv bann la. Eski ou trouv enn sourir dan kwin lede pou rankontre bann la? Non, mouvman Zistis e Verite deza pe travay avek mwa, an la personn de Renaud Balaoui e so lekip. Ok? Donk, nou ena bann mem valer, osi bann mem konba. E Renaud osi enn dimoun ki mo kone depi lontan avek le group. E osi. Me li ena inpe dan sa konba de popilasion zeneral la. Definitivman. E si se enn anze, aster, alor ki nou... Non, se pa enn anze. Lanze, mo pa konsider li kouma enn anze. Mo konsider li se kouma enn revalorizasion, enn reazisteman de tou seki zot inn perdi. Mo pran enn exanp osi, dan mo konba. E mo konba, li pa limit la, mo lager pou bann terin. Me mo konba osi, seki pou aplik le rapor de la Komision Zistis e Verite dan so totalite. Donk, la ou rezwenn inpe Dani. Lot parti ki... Non, me la, Dani, ki dir nou, li pe pran sa kouma program, labaz de program. Non, me se toutafe normal, se bann zafer ki mo'nn deza koze dan letan. Me mintnan, akoz sa mem ki ou trouv sertin group ki pe rezwenn nou, parski fer ena bann sa mem valer pou defann pou sa bann dimoun ki la la. Me zot aksepte kouma Premie Minis? Se sa, kouma dir, inpe le cheval de bataille. Parski enn pe dir li pa anvi Premie Minis, lot la, ou'nn seye resaman. Non, mo... Resaman, enn kestion de Premie Minis, parski mo'nn trouv la prezidant di Reform Party inn fer enn sorti ki zame ti diskite sa, so lider inn dir, non, se mwa sel, zame mo ti pou fer sa, pa de tou sa. Mo prefer pa reponn sa bann personn la, parski yer, apre sa lemision la, boukou personn inn telefonn mwa, inn rakont mwa ki bann problem intern ki ena. Donk, ou konn inpe so lakwizinn. Pa konn inpe lakwizinn la. Zot inn dir mwa seki inn pase andeor la, alinteryer, dan sertin rezion, ena, dan sertin reinion, ena osi kiksoz dot ki'nn pase. À votre avis, kifer sa pos de Premie Minis la atir otan dimoun e otan de ger dego? Nou pa ti ena konn ti zenn. Ou kapitenn football, ou zwe football, ou kapav blese parey kouma sa, de landime, kouma apel sa, nou antrener football, mo bliye so nom, pe... Bob. Non, pa Bob, pli ansien. Ti ena Robert. Wi, Robert. Robert pe vini dir, non, to pa kapitenn, nou pa ti ena, nou pa ti ena. Parski kouma dir, vinn Premie Minis, personn pa kapav, pa anvi las, kouma dir, sa tiket. Mwa, enn zafer dimoun bizin konpran bien. Bruno Laurette, si li vinn Premie Minis, se pa pou et la eternelman. Mo mision, li tre kler. Vini, repozisionn lapopilasion zeneral kot li bizin pou pozisione, apre mo ale, mo les lezot kontinie. Se pa enn mesaz sekter, sa, Bruno. Pardon? Se pa enn mesaz Li pa enn mesaz kominal, pena nanye, pena nanye kominal de sekter. Se enn realite. Rapor SADC inn dir li. Rapor SADC inn dir ena enn franz lapopilasion a Moris ki et oprime. Rapor amerikin inn dir li, de lanbasad amerikin, mo'nn lir bann rapor la. Si bann rapor internasional inn dir li e ki li pase dan Moris. Le problem, se ki a Moris, ou kone ki arive, nou pran li sinp. Kan nou get bann frer indou revandik enn kiksoz, li normal. Kan nou get bann frer mizilman revandik enn kiksoz, li normal. À juste titre, hein, me san dir nanye kont. Me kan ou trouv bann personn isi de la kominote, de la popilasion zeneral revandik kiksoz, toutswit nou tag zot de kominal. Kifer? Ena enn laper. Parski azordi, nou kone kapasite bann personn de la popilasion zeneral. Nou konn osi ki zot kapav fer an term de kreativite. E osi, nou konn osi ki zot kapav fer an term de zestion. Donk, mwa, kan mo pe koz sa, mo pa pe koz dir, met enn manm popilasion zeneral parski li isi de la popilasion zeneral. Met enn manm popilasion zeneral parski li ena kalite, parski li ena kapasite. Parski nou pa kapav kontigne eternelman, nou dir nou bizin sanzman, e nou pa le ale. Ena zafer sinp, Morisien bizin konpran. Ou bizin les bann manm, mo fer manm popilasion zeneral parski zot et abize. Ou pa kapav azordi dir mo pe bizin sa manm popilasion zeneral la pou vot mwa, pou vinn Premie Minis, me selman li pena drwa vinn Premie Minis. Li, be sa vedir toultan li bizin a ou servis, toultan li bizin amenn ou ti serviet, toultan li bizin amenn ou bros a dan, toultan li bizin sir ou soulie, me toultan li bizin marin, li pa kapav vinn kapitenn. Li resam inpe enn siga ki inpe a lamod, non? Bango, red bango, bann titi red bango, me personn pa red bann tipti. Mo kontan tande sa siga la. Non, se enn realite. Ena, ou kone le problem, Jean-Claude, boukou personn zot per pou afront sertenn realite. Parski kifer, ena dimoun dir, ayo, pou tag zot. Non, mwa, mo toultan dir, e zame mo kasiet, le premie fwa mo ti sorti, mo ti vinn dir, mo pou vini pou challenge le sistem e pou sanz enn sistem. E sanz enn sistem, li pas par akseptasion bann input de la popilasion zeneral e non kontigne a et marzinalize. Mo poz ou dernie kestion. Le Premie Minis ti dan AJDRCC, ou'nn tann bann propozision. Ki ou bann propozision? Ou kone ki depi 76, depi nou rant kolez, preske ansam, setadir, tou eleksion ena enn propozision. Ki ou propozision pou sa eleksion? Ou dir nou valorizasion, remettre de l'ordre, back to the roots, ki ou propozision? Bann dimoun bien kontan tann sa 22 000 roupi la. Li bien tande ki pou gagn la, bann medikaman. Ou mem, dan kelke tan, ou kapav pran ou medikaman gratwitman dan lafarmasi, ki dan piblik, ki dan prive. Ou kone, mo partaz enn zafer avek ou lor la. Lide bonn. Lide de medikaman e bonn. Me kot problem la ete, kot problem la issue? Avan ou gagn sa medikaman, sa preskripsion, kot ou bizin ale? Se enn dokter. E dokter la, li gratwi? Dan le prive, non. Me kan le Premie Minis pe vinn dir, li pe donn medikaman, mem dan le prive, gratwi. Me sa pasian ki pou gagn sa medsinn gratwi dan le prive la, eski li pa pran medsin piblik pou al dan le prive? Donk, nou bizin koumans travay lor la, ki osi ena enn akonpagnman medikal de o nivo ke bann sitwayin morisien kapav et benefisie, mem dan le prive, me a enn tit, mo pran lexanp, li kapav enn barem, li kapav enn siblaz, ki zot ti kapav benefisie dan le prive. Donk, sa se enn parti de seki mo dir ou, ki kapav et ameliore, kapav et refe. Non, me ou pena propozision, ou pena ou promes, Mo pa fer promes. Non, mo pa vinn fer bann promes pou ane, mo pa fer bann promes elektoral. Se sa ki fer eleksion, non, seki fer zot pa, me mo touzour, mo fini dir ou enn zafer, mo onorab pa fer kiksoz kouma lezot. Mo pa kopie lor lezot, e mo vinn fer kiksoz kouma mwa mo santi li, e kouma lepep santi li. Mo dir ou enn zafer ki tre sinp, lide de medikaman gratwi e bonn, me selman si mo al konsilte dan le prive, mo bizin peye. Si mo al fer mo radio dan le prive, mo bizin peye. Me bien souvan, tou sa bann zafer la, li kout bien pli ser ki sa medikaman ki mo pou al gagne dan le prive la. Mo kapav, mo pran enn exanp sinp, mo kapav depans 5000 roupi, mo gagn medikaman 300 roupi. Me ki nou fer dan se ka la? Ou konpran? Donk, nou bizin trouv enn... Nou pa al odela. Nou pa al odela. Non, nou pa al odela de tou sa. Me nou bizin trouv le zis formil kouma pou fer li, e medikaman gratwi, e le servis gratwi dan serten nivo. E li kapav fer sa, mo pa dir ou non, mo pa kone, mo pa kone, petet... Me ou kone. Ou kone ki ou pa kone. Bon, ena bann negosiasion ki pe fer par rapor a Diego. Ok? Donk, mo pa kone si sa bann zafer gratwi la, e li pe al osi dan sa tandans ki petet Moris kapav gagn enn konpansasion par rapor a enn alokasion par rapor, enn rental par rapor a Diego. Donk, mo plis ou mwin panse ki petet si nou pe gagn sa kantite gratwite la, e mo swet li ki nou gagn, selman mo swete ki nou gagn enn sertenn rental par rapor a Diego, kifer, parski li pou vinn stabiliz linflasion. E se sa ki inportan. Bruno Laurette, mersi boukou. Mersi boukou, Jean-Claude.